tanah membang api membang. Mi buka Mi. Biarlah rindu. Welcome back my channel. Apa yang Eko lagi di air terjun, channel Bray. terkece terkeren terhits di Indonesia. Apa katanya Hatta? Dadah. Syuting jalan. Besok hari ini kami pulangnya jam 9-an lah. Karena Apis kedinginan katanya. Dingin ini, Bung. Minta pulang siang-siang katanya. Aduh Apis, nih kami lagi mau mandi. Tapi mandinya nggak pakai sabun ya teman. Alami cuy. Alami, maka kita lihat. Kok ngerokok tuh nah? Di konten nggak boleh ngerokok. Oh iyalah konten, Cok. Aduh. Licin lah paping lah. Dia nggak ngerokok tapi kalau pas buka nggak ngevlog dia minutin tempat-tempat tuh ada yang kelihatan ngerokok kadang-kadang kayak si apa, Nanti di sensor bisa kok. siapa namanya tuh ada yang Sangkut. cantik ceweknya terus cowoknya kribo tuh bangsaan yang cantik ceweknya mirip dia persik. Apakah ini? Raja Arab lah. Yo, bulu jembut. Ini masih asli ini jalannya ini. Keren juga lah rambutku dikit. Nah akun yang keren nih. Nih Salah, sementara aku nih pakai kembe bang saat kadang-kadang potong juga. Oleh, kayak Limin Ho sudah. Basir tahun depan kuliah dia. Yang depan kuliah pertama. Pertama. Iya kan. Dia anak kuliah kom. Jarak tuh. Kamu kuliah ada Mi? Cok, Tiba-tiba anu, tuh. itu. Hah? Capek. Kamu kuliah ada Mi? Kuliah bunga. Pertama juga lo. Heeh. Nah, saing dan Basir. Basir tuh tiba-tiba tadi jurusan tuh. apa? Apa minta apa dia? Apa jadinya? Dia kuliah. Pokoknya pas stand memang. Soalnya memang jurusan lain tuh. Nah, teknik dan Basir. Aku sipil mah. Bodoh mesin sipil tebal cok. Tugasnya Sipil itu main-main Bodoh. gambar. Oh enggak gambar susah juga. susah gambar cuk yang Ada awal. ada senior di depan tidak ya. Tidak Besok aja mesin. rasain di sipil apa dia dikasih tahu jangan di sipil kalau enggak kuat otakmu katanya. Udah pelajarannya kayak hantu. Kok kayak opa Korea apa ini kami? Opa Korea kau. Pah